Babylon,
có đâu, không phải đâu. Thành gì rồi rồi thế thì mà chiang sol na đâu gal ha albang mang dim zawi đâu gal pal bang nang late don bang tuang tung si bau tang tong noa sia lo kasiang leng ke zayon mol tuang katun masya kaun tampanim puiseli vadam lai silom dan sedan bang kwa bangi sialay nom na ay kori ang pahingi ng santao tang tong wa sialo kasi ang lengke sayon wal tuang katun masyan kaundam paning puiseri Lai siang hiong kabagil Selino kam non po Ilong siya na dai deo deo Boy na lelong kam nan sel swa Tang tong no siya lo Siya nga leng Zayon mo tuang katun masyan kahundam paning puiseni simlay lung kam tuang noa siyain pamen mo noa bengem sayang tate tualin nani kong linos wakal ngalay tang tuang no siya lo siya nga leng Sayon mo tuang katun masyan kahundam paning poiseni Liên quan tới liên quan vậy, mình nào